rau peb cov neeg Hmoob. Hais txog rau qhov no no ces Minnesota Department of Health lawv tau kawm tau hais tias yog nej siv cov khoom los mus nim no rau nej lub cev es kom ua tau nej cov nqaij dawb no na, yog nej siv tshuaj li ntawd no ces muaj ib co nim no uas tshuaj nyob nrog cov hais tias kom pleev rau yus los yog siv los haus los li cas tej ntawd kom yus cov nqaij dawb tuaj no ces cov ntawd nws muaj ib co mercury, mercury no yog ib co kua txhuas nyob rau hauv. Tsis tas li ntawd no los thaum twg nej noj ntses ntau no ces cov ntawd ntxiv thiab no ces yuav ua teeb meem tshwm sim rau nej hais txog rau sab kab mob. Qhov no yog ib qho lawv taug qab nim no rau sawv daws nyob rau sab Minnesota no na, cov neeg Asia no na ces lawv taug qab es lawv nim no kuaj tau ntawm cov zis ntawd los ces qhov no yog ib qho mercury nkag rau koj lub cev no ces mus ua nim no los tau cov txhuas ntawd rau koj cov uas leeg hlwb, tsis tas li ntawd mus rau koj cov leeg ntshav, mus rau koj lub cev tej ntawd no ces yuav ua teeb meem tshwm sim rau koj. Qhov no yog cov lus tawm ntawm sab Health Department los. Ces tam sim no Minnesota Family Environmental Exposure Tracking Project, qhov no yog lub npe lawv muab tso rau qhov lawv taug qab rau sawv daws, lawv muab hu tias MFEET Project no. Yog nej nyob rau sab Minnesota tej zaum nej hnov rau qhov ntawd lawm thiab, tej zaum lawv kom nej xes ntaub ntawv es pub rau lawv kuaj nej cov zis tej ntawd no ces lawv raws qab li 400 Twin Cities cov poj niam, ces raws li qhov ntawd thiab lawv cov me nyuam no na, ces lawv pom tau hais tias nyob rau lawv taug qab li no no mas. Nej hnov lawm los? Nej cov me xav xav dawb xav xav mos na, ua cas yus niam yus txiv yug yus los zoo li cas yus ho tsis yuav li ntawd? Hnub no nej pom qhov tseeb lawm, vim rau qhov hais tias li qhov xov xwm hais no tsis yog hais tawm lub teb chaws Nplog, tsis yog hais tawm hauv Nyab Laj, los yog Suav teb, los yog Thaib teb tuaj. Qhov no hais tawm hauv lub teb chaws Amelikas, uas nej twb paub hais tias lub teb chaws mab has am naj loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Luag yog tus khoob khuab tawm los lawm, luag twb muab nej cov tshuaj no coj mus khoob khuab tawm los lawm tias nej cov tshuaj no zoo li cas, muaj dab tsi nyob rau hauv nej twb pom nej twb paub. Lawv twb hais tseeb thiab meej npaum li no rau nej. Cov me uas siv siv cov tshuaj no na, kuv faj mus rau nej cov me uas dub dub es xav kom dawb, nej cov me uas phem phem es xav kom zoo. Nco ntsoov hais tias yus niam yus txiv lawv yug yus los, lawv twb muab cev nqaij daim tawv zoo rau yus lawm, tab sis yus yeej tseem tsis txaus siab thiab. Yus tseem xav kom haib tshaj qhov no, tseem zoo tshaj qhov no thiab no ces pab koj tu siab ntau na. Vim rau qhov hais tias koj xav zoo nkauj thiab xav dawb xav mos dhau heev lawm. Koj yug los xiam tiam lawm es koj thiaj li yuav xav ua kom koj haib no. Tab sis koj yim txhab ntxiv rau koj xwb. Nco ntsoov nej cov me xav xav dawb xav xav mos na, nej cov me pog laus pog hluas, nej cov me nyiam nyiam mam li kws, ntseeg ntseeg mam li kws. Hnub no nej mam paub, nej twb hnov lawv hais ne, tseem yog hauv lub nroog Ntxaib xwb os, tseem yog hauv Minnesota hauv xwb na. Twb tsis tau hais lwm lub xeev thiab, xyov pes tsawg pua leej ntxiv thiab. Kom nej nco qab ntsoov hais tias kuv niaj hnub tuaj cem nej, niaj hnub tuaj hais nej, kuv niaj hnub tuaj mus tawm tsam tus Mas Li Kws no, tus maum aub plhu loj no. Tiam sis tej zaum nej twb tsis nyiam thiab, nej tseem cav hais tias kuv no vwm los cas, yuav tuaj mus tawm tsam luag, tab sis kom nej nco ntsoov hais tias qhov no nws tsis yog qhov yooj yim rau nej lawm. Kuv twb hais ne, Mas Li Kws no tsis zoo hos. Tej qhov no yog kev tua neeg na, nej to taub li ntawd na. Lawv twb hais tias muaj cov kua txhuas nyob nrog rau cov tshuaj no na, es txhuas thiab ntshav mus nyob ua ke hauv nej lub cev nej yuav ua cas na? Nej yog txhuas los? Nej yog hlau los txhuas mus nyob tau nej lub cev los? Nco ntsoov hais tias nej cov me xav xav dawb es twb nqos tag ob peb poom lawm na, twb nqos tag ntau ntau poom lawm, twb noj tag ntau ntau lub tshuaj lawm, twb pleev tag ntau ntau yam lawm. Nej los pom qhov no ces nej thiaj li to taub hais tias qhov no tsis yog ib tug twg hais, lawv chaw hais xov xwm hais tawm los mus lawm. Lawv cov tub txawj ntxhais ntse nyob rau hauv lub nroog Ntxaib hauv, yog tus Meskas luag khoob khuab pom lawm, Niaj hnub no luag tsa tau ib pab pawg uas yuav caum cov tib neeg ua tshuaj tsis zoo no, luag tseem yuav los khoob khuab hais tias cov tshuaj no yog leej twg ua tawm los thiab luag tseem yuav caum qab. Yog li no, nej twb pom li no, nej twb ntsib li no lawm ces kuv xav hais tias yog ib qho kev kawm loj tshaj plaws rau nej cov me xav xav dawb xav xav mos, cov me uas paum khoob loj loj es yuav coj los ntsaws paum kom paum nkawm, cov me dub dub tawv es xav ua kom dawb, cov me phem phem es xav ua kom zoo nkauj tuaj dua. Mas li kws no ne, es nej mus ntseeg dab tsi? Mas li kws no qhov kev zoo nkauj ntawd los nej twb paub lawm hais tias mas li kws no ua li cas mas li kws zoo nkauj sav. Kom mas li kws txhob tha mas li kws cov makeup ntawd, kom nws los live es tsis muaj makeup, seb nws zoo li cas mas nej thiaj li mam li yuav ntseeg cov tshuaj ko mas. Qhov thib ob tuaj kuv twb hais rau nej tas li ne, nej yuav tsum khoob khuab kom pom hais kom paub hais tias lub company ua cov tshuaj no los nws yog lub company dab tsi no na. Yam tshuaj no yog dab tsi na? Nej mas li kws muaj tshuaj ntxhw ne, mas li kws mus kawm tag kod cov kab vas ne, kod lees dees ntuj ne. Ces hnub no ces cov kab vas los tig nej lub taub hau xwb, lees dees ntuj ces dees ntuj nej lub siab ntawd na. Ces mas li kws tseem muaj ib co tshuaj ntxhw es xuas ntiv tes pleev qhov ncauj peb teg peb teg ho pleev nti pim peb teg peb teg thiab ces lub no ces thiaj los rub tau nej lawm ne. Ces thaum nej rub tau nej los li no ces nej yuav coj los pleev nej di ncauj peb teg ces nej coj mus pleev nti pim peb teg thiab, nws tseem muaj cov ntiv tes coj los pleev thiab coj los lij thiab ces nej mam mus saib mas li kws cov video mas li kws qhia nej pleev na. Ces qhov no ces yog qhov txiaj ntsim los ntawm mas li kws los uas nej niaj hnub tos thiab nej niaj hnub ntshaw. Tej zaum peb hais coob leej ntau tus na, tsis yog kuv ib leeg xwb na, coob leej ntau tus tuaj mus hais mas li kws, ib co kuj comment tuaj mas li kws tog kawg nkaus, kuj yog tias cem peb cov uas tuaj tawm tsam mas li kws kawg kiag li thiab. Tab sis feem coob lawv yeej tuaj peb tog, vim rau qhov tias mas li kws no nws cov tshuaj no nej twb pom kiag ntawm qhov muag ne, twb muaj ob peb tug twb raug cov tshuaj no qhov kev los kev tua cov tib neeg ntawd los ne nej twb paub ua cas nej tseem siv thiab. Txhais tau tias nej xav pom kiag qhov tseeb thiab tsis tas li ntawd los nej yeej nyiam. Ces qhov no ces pab tsis tau, yog hnub twg nej zoo li peb tug, peb plaub tug dhau los ntawd ces pab tsis tau. Tus thib ib, lub ntsej muag o o, tus thib ob ces nws coj cov tshuaj collagen thiab cov ntsaws rau hauv pim kom pim ceev ntawd, ces plab me nyuam twb tawm tuaj, hnyuv pim twb poob tuaj. Tus thib peb yog tus plab lwj, yog tus plab lwj. Nej twb pom tej no, tej no ua ntu zus los rau nej ua cas nej tseem muaj siab thiab? Qhov no ces tos kom txog hnub ntawd na, tus haum lawm tsis pom qab hais li cas tiam sis nco ntsoov lawv qhov xov xwm lawv hais li cas kuv twb muab rau nej tau hauv ntej na. Yog koj siv cov tshuaj no ces koj mus noj ntses nqaij ntses ntxiv ces koj sab lawm xwb. Koj sab lawm xwb, koj ces tej zaum yuav noj tsis tau nqaij ntses na, yog koj xav xav dawb xav xav mos. Koj noj nqaij ntses hnub twg tuaj ces phab nyaj rau koj ces xyov nws tseem mob tus phab nyaj dab tsi, nco ntsoov hais tias muaj tus qhov muag o o, qhov ncauj o o, ntsej muag o o los na. Muaj tus khaus khaus ib ce, hnyuv pim yuav tawm, tseb me nyuam yuav tawm lawm na. Ho muaj tus plab lwj lawm, nco ntsoov, muaj cov plab lwj lawm. Ces xyov nej tseem yog tus twg na, nej cov me zoo nkauj nyiam nyiam zoo nkauj. Kev zoo nkauj no kev dawb kuv twb hais rau nej los lawm ne, dawb puag hauv yus lub nruag cev tuaj na. Nws tsis yog hnub no nej muab tshuaj los haus, nws tsis yog hnub no nej muab coj los pleev ces dawb na. Yog nej xav dawb tiag tiag, Kuv tseem muaj ib lub tswv yim yuav pab nej zoo tshaj qhov ko. Kom nej nco ntsoov hais tias kev dawb no nws dawb hauv nej cov ntshav tuaj. Yog koj txiv teev tshav coj los teev koj ntawd dub lawm ces kuv hais koj na, hmo ntawd koj txiv nrog koj niam pw es koj txiv tsis da dej es khuab ib qho kauv koj dub los ntawm teev ntshav ces tseev na, koj tseev mus haus Malicus cov collagen thiab mus pleev Malicus cov tshuaj thiab cov xab npum tib si ces kab hais tias nej yuav paub hais tias nej dawb npaum li cas. Tiam sis kuv hais koj hais tias yog teev ntshav tau koj txiv muab rau koj niam na, es thiaj li tshwm sim koj na, teev tod los dawb lawm ces koj yuav dawb xwb, ces txhob nyuaj siab li. Ho dhau qhov no mus, koj ho xav dawb na, ntshaw dawb npaum li ko lawm no ces kav tsij mus rhaub dej kub kub es muab hliv rau lub phiab loj loj na, los yog muab hliv rau lub phus na, ya nrov ploom rau hauv ces koj dawb xwb tiag. Yog ntshaw dawb npaum koj na, ib second xwb tseem haib tshaj Malicus cov na. Koj laws kiag tag nrho koj tus kheej na, txhua txhia qhov chaw li los. Yog xav dawb dhau heev ces mus li ntawd na, kuv recommend nej li ntawd. Ho thib no kuv ho tig los hais Malicus na. Malicus thiab ib co tib neeg thiab na, coob coob tus li kuv yeej paub tsis txhij pom tsis txhua li, tab sis kuv paub tias coob coob tus na. Malicus no mas twb tsis yog hais tias ib tug Malicus xwb, tam sim no ntshe twb ze 10 tus Malicus lawm na. Malicus 1 txog ntua Malicus 10 na. Cov maum dev no ces kuv hais rau nej, kuv twb kheev hais nej, twb kheev yawm nej cov tawv taub hau dev lawm hais tias nej twb tsis paub hais tias nej cov tshuaj no hauv muaj dab tsi nyob rau hauv na. Tej zaum nej kuj yuav paub tab sis nej txhob txwm thiab, vim rau qhov tias txoj kev no yog ib txoj kev dag uas dag dawb dawb es yus cia li tau nyiaj xwb na. Ces nej cia li dag los kuj muaj thiab. Ho ib qho mas nej yeej tsis paub, nej twb yuav cov khoom no los lossis nej nim ua tus tswv brand tib si, nej twb tsis paub hais tias cov ingredient nyob rau hauv na, nws muaj dab tsi na, nws yuav puas tua tib neeg los tsis tua, nej twb tsis paub txog tej no. Nej mus tom lawv ces lawv tias zoo no ces nej cia yuav los dag neeg, vim tias nej twb mus kawm tag koj cov kab vas, koj lees nws ntuj. Ces cov no yog cov kod muab neeg caj dab lov xwb cov kod no na. Tej kod no peb kawm tag, tej kod no peb paub tag. Tib co kod los tua cov neeg txom nyem, tib co kod los tua cov neeg ruam xwb. Tus neeg ntse ib sim neej yog hom zoo li Malicus, hom lag luam no tuaj mus paug txog nws lub pob ntseg xwb ces nws ntxi qhov quav rau Malicus xwb. Tab sis tus ruam, tus txom nyem, vim hais tias ruam ruam ces hnov Malicus cov lees nws ntuj no thiab Malicus muab lub tshuaj ntxhw pleev peb teg saum daim di ncauj, pleev peb teg hauv daim di pim thiab ces, chim no ces ob lub qhov ncauj hais ces lawv pob ntseg ces txhawv tag ho taub hau tig tag lawm xwb. Ces tus lees nws ntuj thiab tus kod lees nws ntuj thiab tus kod cov kab vas no mas yog ib tug kod, ob tug kod no yog ob tug coj los mus tig tib neeg lub taub hau, los mus lov tib neeg lub caj dab xwb, tshwj xeeb tshaj cov ruam thiab cov txom nyem. Hais cuag yuav saib tsis taus cov ruam thiab cov txom nyem, vim hais tias nej ntshaw nyiaj heev. Nej hnov thiab nej pom lawv khau xab nas txog qhov no xwb ces nej lub siab lub ntsws ces twb pw tsis tsaug zog li lawm. Yog tus niam hnov ces hmo ntawd ces tus txiv ces yeej mag de ib hmos kom sawv xwb, sawv yuav maub yav yuav kaj ntug ntawd tuaj mus ntsib Malicus xwb. Ho yog tus txiv hnov qhov xov xwm no ces hmo ntawd ces tus niam ces mag de ib hmos kom kav tsij sawv es yuav mus ntsib Mas Lis Kwm xwb, Mas Lis Kwm yuav qhia Mas Lis Kwm cov kom cov kab vas thiab lees nrees nruj xwb. Ces thaum no tuaj mus txog rau tom Mas Lis Kwm ces Mas Lis Kwm rho loo ob tug kauv no thiab rho loo lub tshuaj ntxhw coj los nplawm nej xwb. Thaum nplawm nej tag ces nej ces ntog nrov vig voog xwb os. Thaum no Paj Hlwb txawv tag lawm ces nco tsis tau tias dab tsi ces Mas Lis Kwm cia li txheev kiag ib zaj khawv koob hais tias koj ces mus tsev rho koj cov nyiaj tuaj kom tas no ces rho tuaj xwb, rho tuaj luag tej kawm tawm los lawm, luag tej lub Paj Hlwb ntse ntse lawm, luag lov koj ib teg koj ntog nrov poog xwb na. Koj muaj nyiaj ntau npaum cas nyob tom vaj tom tsev koj rho hlawv hlo tuaj txog ua cas luag tej khoom tsheej pawg ntawd koj cia tuaj muab yuav coj mus cia rau tom koj tsev muag tsis tau nyiaj mas poob lawm pes tsawg. Ces chim no ib tsam koj nyiaj tag, koj yuav tsis tau los ntxiv, tsis tas li ntawd koj moog tsis poob. Ces thaum no koj mam xav txog ces Mas Lis Kwm cov khawv koob thim ces koj mam xav txog ces ntuj lig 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 xwb. Ces tus ruam thiab tus txom nyem tus pluag ces nws yuav tsaus muag mus li no na. Tsaus muag mus li no vim rau qhov hais tias Mas Lis Kwm hais tias ib hnub no xwb ces nws khwv tau txog lab lab xwb no ces tham mab dab, ua neeg nyob no koj txom nyem lawm, mus ua dag ua zog ib hnub no tau 20 30 phav kis mus rau 40 50 phav kis xwb, es los mus poob rau qhov luag dag koj hais tias ib hnub no koj tau ib ob lab na, cas tsis tsaus muag na. Nyob teb chaws Nplog tsis muaj ib tug neeg twg ua tau li ntawd. Tsis paub Mas Lis Kwm seb Mas Lis Kwm ho ua haib npaum li cas xwb na. Tab sis kuv ntseeg, kuv ntseeg hais tias Mas Lis Kwm no txoj lag luam no tsis haib npaum li qhov ntawd na, nej cas nej yuav mus ruam luaj. Koj tus Mas Lis Kwm mas aub ntawm koj na, koj los yuav tau tsum txoj kev dag neeg. Koj puas paub hais tias tam sim no koj tua pes tsawg tus neeg nyob teb chaws Amelikas no lawm? Cov tam sim no ntawd ces lawv tseem yuav thov mus kuaj zis na, kom koj nco ntsoov Mas Lis Kwm. Kuv yeej laws koj lub taub hau aub ko los lawm ntau zaus hais tias yog koj nyob peb lub teb chaws no ces koj sab lawm. Zoo hais tias koj nyob rau koj lub teb chaws ntawm ko, es koj lub teb chaws ntawm ko cov cai ces yog daim suav suav xwb na, ces yog tim nej ko ces yog niag Kais Xoom lub taub hau xwb. Nej cov cai ces nyob tag nrho ntawm Kais Xoom lub taub hau xwb. Tab sis peb tim no mas, peb tus nom Amelikas no mas, cov cai tsis nyob hauv nws lub taub hau, cov cai mas nyob tom tsev tso cai na. Ho peb tus nom, peb cov nyiaj mas peb tsuas siv rau kev lag kev luam, peb tsuas siv rau kev yuav noj yuav haus yuav ub yuav no xwb, siv li ib tug neeg siv nyiaj xwb. Ho nej li mas nej cov cai ces nyob tag nrho rau Kais Xoom daim nyiaj ko xwb, ces nej thiaj li tsis ntshai. Tiam sis yog koj lam nyob li peb lub teb chaws no na, ces koj ces sab lawm zaum no na. Lawv twb tshawb pom tau hais tias 400 tawm tus leej tib neeg Axias na tshwj xeeb yog peb cov Hmoob na. Chim no lawv sab npaum no lawv tsis paub tias hnub tom ntej no tus twg yuav tshwm sim dab tsi na, tiam sis paub tseeb tseeb lawm tias ib co kua txhuas nyob hauv lawv lub cev lawm. Chim no nkag rau lawv cov ntshav tseem yuav nkag rau lawv caj paj hlwb na. Ces yog thaum nkag rau lawv cov paj hlwb ces stroke tawm tuaj na, stroke tawm tuaj, cancer tawm tuaj na. Ces qhov no ces yog qhov koj txoj kev siab phem lim hiam tua tib neeg Mas Lis Kwm, kom koj to taub li ntawd na. Koj yuav tau tseg koj txoj kev, koj dag noj dag haus, koj tua tib neeg, kaim lus phem rau tib neeg. Kuv tseem yuav muab koj ib qho video coj los hais rau koj dua. Koj qhov ntawd mas koj hais mas muaj ceem kawg nkaus txog koj tej tshuaj. Koj dag cov collagen tag, koj dag xab npum tag, koj dag tshuaj muaj hmoo tag, nab hoom muaj hmoo tag, koj tseem los mus dag tshuaj ntxhw tauj thiab, dag hnab kab paus muaj hmoo, ua cas dab tsi los muaj hmoo tag xwb mas. Es cov Hmoob no ne nws los qhov twg los mas? Es koj yog ib tug neeg tsim cov Hmoob no los ua cas mas? Peb ua neeg nyob no koj twb paub hais ne, txawm muaj tej ko los yog tsis khwv yeej tsis tau noj ne. Es ua cas koj ho yuav coj los dag tib neeg mas? Tej qhov ko koj mus yuav tim luag tej los pheej yig xwb na. Yog koj tsim tawm ntawm koj sab tes los koj yeej dhia ib thooj ib thooj hauv lub qhov hauv qab los es tsw kub hnyiab ntxiag los mus tso rau lub kav ko es lawv coj mus pleev es lawv yaim ib nplaig ib nplaig es hnov tsw quas pim kib lawg xwb no mas ok. Qhov no mas koj thiaj li claim tau hais tias yog koj ua yog Maly Kue brand no, thiab koj tej tshuaj no thiaj li tsis txhaum cai na. Tiam sis koj no mus txais tom luag los xwb na, es koj coj los khos xab nas xwb na. Koj txoj kev kawm kuv paub tag na, koj txoj kev kawm Thaib qhia ces peb paub zoo heev, Thaib twb tsis keej npaum Meskas. Yog yuav nkag rau kis, koj kis ko ces kuv hais koj hais tias teb chaws Meskas ntawm no luag tseem keej tshaj koj, luag tseem ntse tshaj koj na. Yog peb kawm ces peb tseem mus rau lub, peb twb tsis yog kos cav kab vas lawm thiab, twb tsis yog kos lees nrees nruj lawm thiab na. Peb tseem dhau cov kos no mus ob peb tug kos tom ntej ntxiv thiab. Ces kuv hais koj hais tias yog peb siv peb kawm lub, peb cov kos lub teb chaws no xwb ces Meskas, kuv hais rau nej tias txoj kev dag Meskas dag thib ib, txoj kev tiag Meskas tiag thib ib na. Cov pes nrab ces tsis hais, tiam sis lub teb chaws Meskas no yog koj txawj dag ces nplua nuj na, ho koj tsis txawj dag ces nkag nkuaj xwb. Ho tus ua tiag tiag mas tiag li tiag xwb na, tsis muaj qhov dag li. Yog li no Maly Kue, koj kom koj to taub na, koj nco cia tias tam sim no koj tua pes tsawg tus tib neeg lawm na. Li qhov xov xwm lawv muab los no xwb, xam hauv lub nroog Minnesota xwb 400 tus poj niam lawm, poj niam Hmoob na, 400 tus lawm. Tseem tshuav lwm lub nroog thiab tsis paub thiab. Yog koj nyob lub teb chaws no ces koj sab lawm tiag tiag na. Lawv cov siav no, koj ib sab tes muab zuaj tag nrho xwb, koj to taub. Ces chim no peb saib mus xwb, peb tos mus saib seb lawv ua li cas xwb. Ces koj nyob tim ko ces tej zaum koj yeej plhws tes xwb, koj tau nyiaj ces koj plhws tes ntsia xwb, yeej tsis muaj dab tsi nyuaj hlo li. Tiam sis kom koj nco ntsoov hais tias peb muaj ntuj peb muaj av. Yog yam koj ua dawb paug hauv lub siab lub ntsws tuaj lawm tsis muaj dab tsi. Tiam sis koj yeej yog yam uas koj yeej muaj ib pluaj siab paub hais tias qhov no yog koj dag thiab koj txhob txwm xwb no ces kuv hais rau koj hais tias yeej yuav muaj qhov tshwm sim os. Lub neej tam sim no mas txhua tsav txhua yam npam sai sai lawm na, ntuj qis qis lawm, npam sai sai lawm. Ces yog hais tias yus ua yam twg, yus yuav tsum tau ua kom tiag tiag. Koj dag mus dag tus mab tus suav tsis ua li cas na. Koj ruam ne, luag tej hais tias dag mab suav tseem tau npaj puav, tseem tau kis puav. Luag dag Hmoob ces tau kev txaj muag, tau kev tuag. Vim rau qhov hais tias tam sim no muab suav rov qab qees los hais tias koj no tus mab suav dag tau koj lawm na, tus mab tus suav nws dag tau koj lawm, tus thaib no nws dag tau koj lawm na. Ces koj ces luag dag koj koj poob nyiaj ne, luag dag koj koj poob nyiaj ces chim no koj los dag Hmoob, dag Hmoob ces tej zaum koj yuav sab. Yog thaum lawv ntsib txoj kev txom nyem tiag tiag tuaj lawm coob leej ntau tus lawm ces kuv hais rau koj, teb chaws Nplog me me li, lawv nrhiav koj tau yooj yooj yim li. Tsis tas li ntawd tej zaum koj kuj yuav muaj lub phem hais tias thaum muaj dab tsi tshwm sim ces koj teg txawv teb chaws. Kav tsij khiav tiag, txawv teb chaws nws tsis yooj yim li qhov koj nyob hauv Nplog teb ko. Koj yog ib tug neeg thoob thiauj, koj khiav mus nkaum li ib tug neeg thoob thiauj koj yuav nkaum txog rau thaum twg? Koj yuav muaj nyiaj nyob kom txog rau thaum twg? Ces kuv hais rau koj hais tias tsis yooj yim na, tsis yooj yim. Koj tseg koj txoj kev lim hiam rau Hmoob. Hnub no kom koj to taub hais tias Hmoob no los raug koj tua pes tsawg leej lawm. Koj hais koj cov lus hais tias koj yuav los pab cov ntxhais Hmoob lossis cov niam tsev Hmoob uas nws raug txoj kev txom nyem, raug txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws, koj yuav qhib kom lawv tau mus rau txoj kev kaj txoj kev zoo. Tab sis ua cas tig rov qab qees hnub no koj rov qab los tua lawv xwb? Koj los tua lawv xwb. Yog li no koj khuv xav, tsis xav cem koj kom mob tshaj qhov no ntxiv, vim rau qhov hais tias txoj kev cem koj xwb ces txaus lawm. Yog koj tseem ua tshaj qhov no ntxiv, qhov yuav cem koj kom mob tshaj no ntau tshaj no yeej tseem muaj. Xav kom koj to taub, txhob ua ib tug neeg nkim lus thiab txhob ua ib tug neeg xuab xuab thiab na. Es lub neej no yog yus tsis rhuav luag ces luag yeej tsis rhuav yus. Yus tsis ua txhaum rau tib neeg ces tib neeg yeej tsis hais yus no na. Kom koj to taub li ntawd. Peb ua tib neeg nyob lawm, loj loj ib yam lawm, koj los yeej paub kuv los yeej paub. Yog koj mus koj cov lag luam no, koj game no, koj mus play nrog cov neeg ntse cov neeg nplua nuj, koj mus tsis taus na. Koj tsuas play nrog cov ruam thiab cov txom nyem xwb, kuv hais ncaj ncaj rau koj ntawd. Koj los koj yeej paub na. Tej tug txom txom nyem koj ntxias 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 tuaj, tuaj muab nyiaj pov tag rau koj, tsis muaj nyiaj lawm koj muab ncaws tawm. Tsis tas li ntawd, tej tug ruam ruam xwb, txom txom nyem xwb, luag ntshaw ntshaw yam ntawd koj dag rau luag, luag tuaj siv luag cov nyiaj rau koj tas, thaum kawg luag ntsib qhov phem, luag lub neej piam luag lub neej puas. Kom koj to taub tias 400 tus poj niam uas koj tua ntawd na, tsis yog koj tua nws xwb, koj tua nws tsev neeg na. Suav txij li tus uas hnub no tau siv koj lub tshuaj ntawd los mus lawm ces, kuv hais rau koj hais tias, nws los yeej, txij nws mus rau cov me nyuam uas nws tseem yuav yug tom ntej no ces xiam tag, kom koj nkag siab li ntawd na. Yuav xiam tag mus, yuav raug cov tshuaj no, cov txhua nyob rau hauv koj lub nrog cev lawm na. Es yuav ua cas thiaj tawm tau na? Tsis no koj yuav muaj lub tswv yim los thau cov txhua no tawm li cas hauv cov neeg uas koj lom lawv lub cev na? Es kom koj nkag siab li ntawd na, ua cas koj pheej niaj hnub tuaj mus dag, niaj hnub tuaj mus tua tas zaj tas zog tib neeg no na? Kuv xav kom koj nkag siab hais tias, kom koj to taub thiab koj nkag siab, koj paub ntshai txog hais tias, thaum peb mus txog saum nyuj vab teem, nyuj vab teem xuas computer txhom peb lawm xwb hos. Ntaus kiag koj tus ID ces tawm plaws hauv koj txoj kev qias nyob hauv lub ntiaj teb no xwb hos. Koj nco ntsoov na, Kos Loos lawv pab nyob saum nyuj vab teem os. Kos Loos yuav tsis tso koj tseg yooj yim na. Kos Loos qhib loo, Kos Loos lub laptop los xwb ces nyem ntsib ntsawj ntsib ntsawj ces tawm koj xwb. Ces koj ntsib pes tsawg rab qau los Kos Loos laij tawm tag na. Koj mag ua rau lub npab phav twg los Kos Loos laij tawm tag lawm. Kom koj nco li no. Ces tam sim no ces koj tua coob leej ntau tus thoob lub ntiaj teb no npaum li no ces kuv kab hais tias koj mus txog saum Kos Loos ces Kos Loos xuas computer laij tuaj mus ces ntshe koj yuav laij mus nkag rau lub qhov rooj liab liab os. Koj nkag siab li ntawd. Thaum koj mus nkag rau lub liab liab lawm ces ntau tiam na Kos Loos mam kam koj los thawj thiab na. Qhov no mas kuv tsis txhais hais tias yog Kos Loos, tiam sis mas Kos Loos lawv muab los ua movie, ces kuv tsuas hais funny raws li qhov ntawd xwb. Tiam sis nyuj vab teem yog tus yuav saib xyuas tib neeg tag nrho ua ntej koj yuav dhau lub rooj vag nyuj vab teem na. Zoo nkaus li koj yuav mus caij nyab hoom, zoo nkaus koj yuav mus phaj ntaj, kom koj nkag siab. Nyuj vab teem yuav tsis zam txim rau koj yog hais tias koj muaj kev phem kev qias kev lim hiam kev tua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, ces koj yuav tsis tau zoo mus thawj thiab mus thawj thwm na, kom koj nco ntsoov li ntawd. Yog li no cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam uas nej tau siv Mas Lis Kws cov tshuaj kom dawb kom mos, cov tshuaj haus tshuaj pleev, cov xab npum ntxuav, cov tshuaj ntsaws pim ntsaws paum ntsaws qhov quav, cov tshuaj ntxhw pleev di ncauj pleev di muag pleev di pim. Ces kuv hais rau nej hais tias nej yuav tau los mloog kuv qhov no kom tag, es seb nej ho xav li cas na. Nej comment tuaj, nej tsis nyiam los nej kav tsij comment tuaj cem kuv. Nej ho nyiam los kav tsij comment tuaj txhawb rau kuv thiab nco ntsoov subscribe koj thiaj li pom kuv tuaj yaws nej cov taub hau lawm yav tom ntej, koj thiaj li paub hais tias kuv yuav tuaj muab Mas Lis Kws lub pob ntseg aub no hlais kom tu thiab tuaj muab tus me ple aub no hlais kom tu na. Yog li no, nco qab ntsoov yog koj tsis tau caum kuv qab ces yeej meem caum kuv qab los koj thiaj li pom koj thiaj li paub, kuv tso daim tshiab koj thiaj pom na. Kuv tuaj laws thaj tshiab koj thiaj paub. Nco ntsoov subscribe thiab caum kuv qab. Yog li no, muaj dab tsi peb mam li sib tham dua lwm daim na. Nco qab ntsoov caum kuv qab, koj thiaj li pom kuv tuaj yaws cov maum aub no ntxiv mus rau lawm yav tom ntej. Zoo siab ntau uas koj los mloog na es kom ua ib qho kev kawm rau koj. Yog koj hnov lawm qhov twg zoo kawm yeej meem coj mus kawm na, mus kho koj tus kheej tsam ib ntsis ces koj ho xiam thiab. Ho koj ho tsis nyiam los khiav kom deb me ntsis no xwb mas, tsam ib ntsis ho dawm koj taw thiab no na.